Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Un matin, Moana se réveilla au son des vagues. Elle aimait ce moment doux où l'océan chantait. Tandis qu'elle marchait lentement sur la plage, ses pieds traçant des sillons dans le sable, un éclat inhabituel attira son attention. Juste au-delà des vagues, une lumière scintillait mystérieusement. « Koa !» appela-t-elle, sa voix pleine d'excitation. Koa, toujours prêt pour une aventure, accourut en courant, son short battant la cadence du vent. « Qu'est-ce qu'il y a, Moana ?» demanda-t-il, les yeux grands ouverts. Moana pointa du doigt l'éclat étrange sous l'eau. « Regarde là-bas. Tu vois cette lumière ? C'est différent de tout ce qu'on a vu ici. Les anciens disent qu'un trésor, une énorme perle, a été perdu dans les vagues, lors d'une grande tempête il y a longtemps. Peut-être que ce trésor attend encore d'être retrouvé. » Les histoires des anciens captivaient toujours Koa. Il tira avec enthousiasme sur le bras de Moana. « Allons la chercher !» Moana sourit, sachant que de telles aventures étaient rares et précieuses. « Très bien, petit frère, » répondit-elle, son regard brillant d'une détermination audacieuse. Leur quête allait commencer, et déjà les vagues semblaient raconter leur histoire au monde. Moana et Koa décidèrent de prendre leur pirogue pour atteindre l'endroit exact où la lumière apparaissait. Les rayons du soleil perçaient l'eau, créant des danses lumineuses hypnotisantes autour d'eux. Koa, trop jeune pour plonger dans les profondeurs, assumerait le rôle de guetteur à la surface, prête à aider Moana tout au long de leur exploration. Une fois sur place, Moana ajusta son collier de coquillages et regarda Koa avec un sourire confiant. « Je vais plonger. Retiens bien cette corde, » dit-elle, glissant rapidement dans l'eau claire, ses tatouages l'accompagnant comme un balai sous-marin. Koa serra fermement la corde, regardant sa sœur s'enfoncer dans l'obscurité marine. Dans le monde silencieux des profondeurs, Moana découvrit une caverne. Les parois tapissées de coquillages scintillants, comme des étoiles sous-marines. Elle put sentir la présence ancienne de quelque chose d'unique et de précieux. Suivant son instinct, elle s'aventura plus loin, ses doigts frôlant doucement la surface lisse des coquillages anciens. L'atmosphère magique de la caverne lui parlait des légendes oubliées. Derrière un rideau naturel de corail se dessinait une silhouette, le trésor luisant doucement de mille feux. Moana sentit son cœur s'emballer d'excitation. À l'intérieur de la caverne, Moana vit enfin la perle majestueuse. Son éclat semblait retenir la lumière de la lune et du soleil, brillant d'une beauté mystique. Mais avant qu'elle ne puisse l'atteindre, un courant tourbillonnant s'éleva, comme une barrière protectrice faite d'eau en spirale. Au-dessus, Koa s'impatientait. « Moana, ça va là-dessous ?» appela-t-il, son cri se perdant dans les vagues. Moana entendit son petit frère, sa voix lui donnant la détermination supplémentaire dont elle avait besoin. Elle se souvenait des histoires de l'esprit jaloux Kaou, et elle savait que les courants n'étaient pas naturels. Moana, rusée comme les légendes de sa famille, utilisa la force des courants pour danser avec eux, sa silhouette se fondant dans le mouvement. Elle tourbillonna avec les flots, utilisant leur puissance pour avancer lentement vers la perle tant convoitée. En observant les courants, elle trouva un chemin sûr, exploitant leur turbulence pour avancer avec agilité. Grâce à sa patience et son intelligence, Moana était presque arrivée à destination. Soudain, un frisson parcourut Moana. Kaou, l'esprit jaloux, se tenait là. Ses cheveux semblables à des lianes ondulaient dans l'eau, et ses yeux brillaient d'une envie ardente. « Cette perle est à moi ?» tonna sa voix résonnant dans la caverne. Moana sentait la tension monter. Kaou était un esprit puissant, mais elle avait appris à se fier à son intuition et à l'amour des légendes racontées par les anciens. Avec courage, elle lança un regard assuré vers l'esprit. « Les mers n'appartiennent à personne, » dit-elle, choisissant volontairement ces mots pour distraire Kaou. Koa, voyant l'agitation des vagues de la surface, comprit que quelque chose ne tournait pas rond. Il ramassa quelques pierres et les lança habilement pour distraire l'esprit malicieux. Pendant ce temps, Moana continuait à nager autour de Kaou avec une adresse surprenante, exploitant à son avantage la confusion provoquée par les jets de pierre de Koa. Mal pris par son propre jeu de fascination et désorienté par l'habileté de Moana, Kaou lutta pour maintenir sa vigilance. Moana, utilisant l'effervescence provoquée par les pierres de Koa, parvint à surmonter les défenses de Kaou. Elle saisit la perle avec une détermination tranquille, la sentant vibrer d'une chaleur mystérieuse dans ses paumes. Alors qu'elle réfléchissait à un moyen de remonter à la surface, une lumière douce et argentée envahit la caverne. Ina, la déesse de la lune, fit son apparition majestueuse. Ses cheveux argentés ondulaient autour d'elle comme une aura d'étoiles aquatiques. « Moana » murmura-t-elle d'une voix aussi légère qu'une brise nocturne.
Merci de protéger ce trésor sacré. Les eaux, sous l'influence bienveillante de Hina, se calmèrent instantanément, permettant à Moana de voir clairement le chemin du retour. Avec une profonde gratitude, Moana hocha la tête vers Hina, comprenant que la déesse leur avait accordé sa bénédiction. Kaou, voyant la grandeur et l'autorité de la déesse, s'allongea dans l'ombre de la caverne, son pouvoir amoindri par la lumière sereine de Hina. Moana savait que son aventure touchait à sa fin, mais que le vrai voyage ne faisait que commencer. Moana remontait à la surface, serrant la perle précieuse. Koa, les yeux écarquillés de jubilation, applaudit et tira sur la corde pour aider sa sœur. Ensemble, ils pagayèrent leur pirogue chargée de trésors jusqu'à leur île. Les habitants du village les attendaient anxieusement. Quand Moana et Koa présentèrent la perle sacrée, les anciens pleurèrent de joie, touchant la perle avec respect et gratitude. Tane, le dieu des forêts, apparut, ses oiseaux colorés voltant autour du couple victorieux, chantant une mélodie de bénédiction pour leur courage et leur ruse. Une grande fête fut organisée. Sous un ciel étoilé éclatant, le village dansa et chanta, célébrant la bravoure de Moana et l'esprit espiègle de Koa. Koa, avec un air faussement sérieux, raconta une version grandement embellie de leur aventure, affirmant qu'il avait terrassé un énorme requin pour sauver Moana, provoquant les rires joyeux des enfants. Moana observa la perle, maintenant un emblème central du village, et un sentiment de plénitude l'enveloppa. Elle savait que cette perle n'était pas qu'un trésor, mais l'espoir et l'héritage des ancêtres, unissant son peuple dans des souvenirs précieux et des rêves partagés. Les vagues chuchotèrent doucement leur contentement tout au long de la nuit, alors que Moana et son peuple célébraient une nouvelle ère de paix et de prospérité.